tangsung palro toi median boro rok na hambai jeng tini o pendel no kaisa nayoi suriman bising tike jeng jenglaina ang nainai 1 Corinthians chapter 10 verse 31 ora sijak kangkai whether therefore you eat or drink or whatsoever you do all to the glory of God nor jesepano sadi jesepano nungdi jesepano khaidi nor kaitor ni chinsan bagi khaidi ni samani alambar poriman bisinte kaitor sungtong hamari khaidung amen jeng tini tanglainai chini youth fellowship te kahamung dinu tidul tung bini phala baikai tai jo to obon nugui tebe borok khaslang tung je borok kapun kaitor no saimai ko obon bisinte borok saiman tung tai or tanglai tini tilai tini kaitor sunu subatung ni jeng suriman bisinte kai tini chini o samuno jeng jenglai len phaidi ang tabu suriwoi o samna ang jeng jenglai lasinai surinai subrai no jara belekana hambai maru dan ka fakai to chini bebak sikla bodolni okra chakra sing tangsong palro o komiti o samuna nai tongnai ro ori jo to boro ro gafa phai ching tini simi sing tanglai ni samuno o pendel no chung chengi dan bui phai lekha afan suno handudi suno subadi oboni bising to ni kungtai bosukna bagai ni ngop khano no khlai apar o fildi je runai ro porkno bo chini adong rokno chini ati dulnai jo to leader suno porkno bani thriya par suno man bagai the business class school je nai tongnai responsibility chini principal mono bani thriya par apa kaito oni bising tike chemo manin to muna bakine hamani afa ding porkno subadi dawa area ni jo to borok apa kaito nukuna hamani chini sikla bodol suno ti dulmani afar kebang komiti khajak beres komiti rokno inspire khadi jate suno samuka pali ambai afa kaito chung ta bo jarawon in thriya parno nung se suno tidulnai nung se babang na khlainai afa sung samutanglai tini tidulai tini afa kini chini musa kok banglai te afa kaito sung kok khansa khlai khabaksa khlai kok khansa khlai sung samutanglai baran bagi kan dabagin thaniya paro sirima jisuni nisan ka bai kisai tong o background se sadi kisai yang Asas latar kalau tuhan munggoy, tok sinai kaitor sungut subat hong. Yang kebeng surat sekarang. Konvener pada. Konvener. Pendel ni tok bisa. Pendel. Entam ni bisa taruh dulu ke apa? Kalau ke bos apa isu cewek? Yud ni advisor, ada. Doi sekretari tok deh, bisa, please. Yang nak hati. Ayang di sini sono borok hai mah kata